Besaibaino bithi cari bethar zakha bihik parti mungni yagolo besamarini shakawa abahaino kokshi samungti shaka hamjakni buma bufasong bethar jaknai hamjakni mung shaima deborma parti mung sidai thanani modai kamini koktoma Ani cerai bumung kaya shaima deborma deborma besai ni bumung kaya omit po bui ke sarang kono angmu sajuku maya mung para abo tema para hanja abo mutani para pies tamo pies nang gang saya Maria pies ro Kaijakmani yagolo shalburumno besai omitni yago butok khlaijago bihik shaima deborma mungai thuinai o hamjak aboni bagai shalburumno buma bufa songno bono faina faisidi khanai phone khlai shahrmani koktoma aboni kasarono tangshal hora bohok sajagai shakhania mani koktoma o hamjak bohok sajakmani yagolo bihikno bohok sajakmani bithi sarkha besai omit phiaba bithi samani lokilokino thuika bawai chokha shaimani langma thuimani yagolo se buma bufa songno saharo besai omit koktoma mankheno korak salfungo sidaini motai kanno thangai sobaika hamjakni nokni bororok phiababu sajakno kothangmani liya borok hamjakni nokni bororokni kokse samung busaino saimano bithi chariwai bothar kahanai aboni bagai busai omitni mungai thanawa FIR khlaijaknai hani bosaka hamjakni buma bujago ya busam busana hana hanai logi pujan tai ni no tuniri mani busana han thangmase o lama ayang uyang nu hiya jagawo busam khai bugo bi manai chong lama kosa ang napadi ang drai ba chiliya anu kothi puro nong napi banya hi thawai bukai chong khaina sakya hingkai kunu thana rogo FIR rok khainani bagai kokda salai tabu thanao FIR khainani no yang bungo chong ko thana ni hi to anu busaje bithi sarui buthaja tu bogoi borok nok rogo agi wo kunu sport dog dang laijak bihik besai agi rogo wa ai wa yo bulayo ko abo haing tong bu sani dar tei agi bo ung ko sakang do polo atari go ko wayang go tamo ni utu da hin boro go dawi ri bo au buroi ka tham kha ang bai bo bin bo sai ka tham kha ting no bo sai ka hamaya bai bo bin ka phar hamaya bai bo sapusina bagai bo sai nyao sakang go bini chrai hingke koi bo sorka kha iko 2 বছর নাছি নাজি মে মিছা দঙ্গো ব দুজো চানা নি খায়ো বুমার বাই hingkai takpano thana rok phaya ko thana ro hingkai ning thana no tamo kok rok sanani musung tamo kok kejar na musung ang tabo thana rong no sana musungo ani bu sajin no kisa ka hamkai cheken khaito do ku bo jo no thoi abo bung ko bithi chari ja ka haimang no bu to kha an bu sajin ka thoi ka ham kereng cha an bu sajin dine honi chimi khai angko bo angko hingkai buri hingke selani para phajak selani no kono phajak sela banyo phajak hingkai buri thimani bo time thikya kun khusmaya buri no thimani bo te maya jino saharo oi ko asu ko bohok sajagai thika bawoi lengma sijai ni saka hingkai jong phagya hingkai no lama ko sasi phaigo hingkai je anse sigang jerai rok phanye ro joi thaga dom bai gre kya nei saba kya hingkai phainu phagya khukro phene kubo nyo anu busaje lama soja anu busaje bukon thibaja bithi jari ja ang bo bukhabai tong na ni hingkai buri khe bo dino oro phai muti hai gotu nang kha bure uskango atari ko busai na hari nyo phayo tarpore tini khai bo thaja go ne bithi jari pho anu busaje norong no koita ni somoy sahoka khata somoy ro hingkai je bini bihik bohok sajak kiba jesapang non tongpro norok no kol khai hoya da horo khai hoya ini phungo khusmano ini phungo satan somoyo kol khai haro hingkai jong phailai kya phage nya dom jo jong no phage buku bo tam ho phena thui ka hai buku te jotna nongni paro plastic tamong lai sin para phase to tamnga sing to nomiam no go ghrei ga tini phunga se ka bo se thango an bri thanga phagi phagi jeng nai ga bo to sing khana kai mai sa ko mai musonga ko mai sa ba se bang thana kya ga bo sang khanao ga sing phaile ga ta thana ga hindi ni phaile ga ta asing ta ta tam se ga to ba sing khai wala mo bulai maro khana ya je sang simi wala mo bulai ma khana ka ja so ta bo phai ma ka wala mo bulai ma khana ya ta ko asita tam se asung no kok semiam no ko kring kai
Koktoma swijak joratei FIR khlaijakmani koktoma korei phiaba koboi pati mungtamo abonatei mungsa sia hamjakni nokni bororok te kamini joto lupurok. Bureau report chini khorang.